Rongkhang MAC constituency arlo along kedamtang Aru niphai 19 arni APHLC arat chari asong atum pen don 300 sose ahem lang kanglum pen kesung kepho arat atum aphan han lapen sang kerap kipidam. Rongkhang constituency arlo along sitame hem lang kanglum pen kesung kepho arat atum an aphan masapvet pusitame aning kemepik pen sang han ronponlo. APHLC pen bangso asai kedengpon along konatnat ahavar alongsi sang han kerap kipipon ma APHLC asong japo Karbi Anglong Live aphan nangkethandun. Itum ladak Rongkhang constituency along non along la lang kethe pen, la Rongkhang constituency arlo along non itum non karjap bom ke, Bhilapara along, la lang kethe pen la don donni, don donni alilo, dak pen ana don do. Itum ke charge dam non don 300 sose. Ladak lasi alangli sar Jonathan Ingti Kathar laso aputhak itum kethan timum pen alangli sar Jonathan Ingti Kathar pulote la lang kethe kesung kepho arat atum aphan asap sovet sitame itum kerap pajidam nangji pu alangli aning keme pen itum aphan nangthan pen itum aphan nangtoi pen lasi pini ladak lang kanglum arat atum aphan nelitum nang an chodap adap pen keron sang keron inut pen lim, inut pen lim kep kep nelitum lang. Nelitum aphan akehai John Ingti Kathar nangkapinkhatpon ateng pensi pini nelitum bangso asai dengponlo. Lapen lang kanglum pen kesung kephovek arat atum aphan don 300 sose ahemtun aphan sang han kerap piponlo pusi Karbi Anglong Live aphan APHLC asong japo atum nangpachinidun. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.